Bekkunore juju ar patturu turu arekko nuo video. Te ibet olode mui down trade lom ede. 200 tenga gurinei trade lom. Ibe red candle obo, time no pang ette trade no long. Te OTC market-ot henge trade long, henge he sin boccho. Te ibe olode part 10 no obode ede. 14,990, iya, 95 tenga oyonne. 3000 tenga loi ikkun tenga baneyong obode de. Te 15,000 hidi baneyong, sittun aro withdraw gocchong ikkunu, iya, 14,095 tenga iyot mui 15,000 olegoi, 15,100 sani olegoi, nigili jemoi de. Daily 1000, 1000 gurinei mane nigilangotte ade. 21 day, 21 din song sani gurim. Te tomar iya, video gun solle tumi siyo, lab oi na noi, siyen engede. Te mui iyot down trade lom, ekka deri oye, bad ekko red candle pare. Hissu no obo, hette bili red candle pare, mui sin bangi dong. Gain box-o judi mui use goronge oi, gain box-o. Te ei low bottun, ei high bottun, ei low bo ecche de. Te 0.7 tun uguredi jeye thik age. Te 0.618 tun jeinei toledi ecchegoi. Te iyot ibe 0.5 level lo judi je trade lodo, iyot lodo, je judi up trade lodo, ui no jilon de. Te ibe ui no jiyongoi. Hingi hingi trade long, hingi hingi sini do tomare bangi dong halik. Video gun seleyo mane channel lo subscribe guri no do de ai de. Parile ekkena subscribe guri diba. Te iyot degongotte seller ele gome dale etton, seller ele gome dale etton, seller ele gome dale etton. Te ekbar, dibar, tinbar, thik age, iyot pattern soler ekko de. Red candle obo pare. Pattern olode iyani. Edattun duri doronge oi, main edattun duri doronge oi. Te poredi edalloi ede, edalloi ede, green age, red obar sombhabona iyot. Te red age, green obar sombhabona. Trade loyong. Iyot mui up trade loyong, hette bile mui ei pattern-o loi. Te igili degongotte hi pattern number mane tinbar use gorede, tinbar ham gorede, tinbar, tinbar poredi no gorer ar, agedi guri do pachbar, aro he market-an, hi honne algorithm-o mane tinbar guri de parapang de. Te ole iyottun ekbar, dibar, tinbar. Te tinbar poredi ar mane algorithm-o palleye, algorithm-o no gore ar de. Te iyottun judi longe red, red ekko green, je mui je up trend lom, hitte lom mui sino bojei dim. Iyottun arekko pattern je duri miyade. Noi, ser, soi, pach, ser, tin. Mui up trend loyong. Ette bile mui iyot up trend loyong, sino bojei dong. Je ei pattern-o docchong ede. Ibe judi doronge oi, ibe dorile next to tinbar do. Ekbar, dibar, tinbar. Te iyot green age, green obar sombhabona agede. Te senotte se pattern-o je se tinbar, tinbaro poredi mane pattern-o palta jai jogon mui hi gurim, tinbarot madat red age jogon, red age jogon green candle lom ede. Hette bile green candle lom, next mui je green candle lom, hette lom. Pattern-o tinbaro poredi ar egile hoyek din degongotte tinbaro poredi ar no gore ar pattern-o mane palta jai oi. Te senotte tinbar poredi ikkunu ibet ikko trade lo parong ede, ejena. 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Iyot mui trade loyong, up trend. Hette bile iyot red age jogon, pattern-o palta jai jogon, iyot up trend obar sombhabona agede ede, esenette. Te 90% oi pangor iyot, iyot 90%. Edokken gurinei bej noi, paccho moton jodi tumi trade pode oi, dinnobo ajiribo udi jai ode. Bebon lok, ekkan hoda hong. Life-ot tumi jodi lega porode ta ode oi, lega potte potte enit bej noi, 1 bojor jodi tumi iye gorode oi, 1 bojor jodi dude oi de, enit te age ei pattern-o, red age, green age. Ei pattern-o pach bar obode de. Up trend leyong, hette bile pach bar obo. Iyot pach bar obode parapang, senette mane ibe red trend leye sigun de. Hette bile iyottun duri do docchonge. Iyottun duri docchong. Ekbar, dibar, tinbar, serbar, pachbar. Pachbar obar sombhabona agede de, te senette je up trend leyong ya. Te tomare hongotte ini tumi jodi bej noi, 1 bojor moton dile, 6 majotte 1 bojor moton time dile tumi gigai hobor peba, nije oye nije guribar sobe mon long, nije nije gurile life-anot age pariba de. Te thik age iyot win noi. Pattern-o mane hi dhorotte, ittun dhurinei pattern-o palla jeye goi de. Accha, oye. Ek, dui, tin, ser, pach, soi. Obot tinno, obot ekko. Oye. Satto, satto trade lolung, up trend. Hette bile lolung, sino bojei dong. Iyottun judi doronge oi, iyottun judi doronge oi, ekbar oye, dibar oye, te iyot tinbar, minimum tinbar do oi oi noi. Te senette mui iyot up trend lolung ya. Ekbar oye, te dibar, ekbar dibar, iyot tinbar obar sombhabona, green candle obar sombhabona agede de. Te siyen ai. Ser, tin, dui, ek. Te dikko do loss noi dina, moro loss oi. Ekko loss obo iyot mor ei algorithm-ot mui iyot trade no lom ar. Loss obar sombhabona oye. Siyot mor loss noi dina, moro loss oide. Hintu mui je, mui money management iye gurinei mui tengaun mui win gorongoi de ai. Te ekkani bar bar judi trade gorode oi, ei se iyot loss oi de. Ei senette hongotte ai, ekkani bar bar trade gurile siyot loss oi jon, mane siyot trade no gurile bala. Jiyot tumi judi success no o, siyot tene lab nei. Jiyot tumi value no po, siyot tene lab nei noi. Ei tadrup siani ai. Hittun lo parim mui, up trend lo parim. Balukkun trade loyong iyot, up trend. Iyot up trend balukkun loyong. Te ibet win obar sombhabona thebo. Hette bile up trend loyong. Eno bojei dong de. Mui ei candle-un sene mui up trend loyong ede. Te iyottun degongotte hi dibe candle porede green candle ecche, ekko candle porede green candle ecche. Tinno candle porede at least ekko candle do ei pare noi green candle, senette up trend loyong karon. Te aro ekkan hi dekkong, green, red, green, red, green, red guri ojiyegoi, red, red ecche noi. Te red, red ecche jogon, te iyot mui hi gocchonge, minimum do di polla poredi uguredi jano. Te iyot singi trade loyonge ai. Te iyot do oi no jolongoi. Te tumi so, mor bile loss noi de, moro loss oide. Hintu mui tenga money management gurinei jodi solonge oi, ba iye gurinei mui jedokken guri trade goronge oi, mor singine tengagun profit udi jannoi de ai de. Te singi ai trade lo porede, singine trade iye gora porede ai de. Te iyot bujuk gurine toledi elo, uguredi gelegoi. Mane 0.5 level lo time no pelong. Nole iyot ekko up trade lobar somoi elode amar de. It's okay, hissu no obo. Next iyot jang. Iyot ekko trade lobar somoi ariyong. USD INR. Gap up oye, gap up oye, gap down jade, gap up oye, up uguredi jeyegoi, gap up oye. Te hono pattern soler, no soler. Gap-po full guribatte ecche, ecche. Te age. Gap down oye. Oi. Mui iyot trade lolung. Serbo trade lolung de. Te mui lolung ei karonan olode mui sin bujei dong. Gap up oye uguredi jeye, gap up oye toledi ecche. Te ibo gap down oye toledi ebar sombhabona agede. Te idikken guri ekko pattern age. First-e oyede hi gap up oye, ei iyot so gap up, ei gap down oye, red candle oye. Gap up oye, uguredi jeyegoi, gap up oye, toledi ecche. Te aro gap down oye, ei iyot gap down oye, iyot o gap down oye, toledi ebo. Mane hoyekkani psychology loi loi iye gora porede, trading gora pore, nole win-ot no tai. Mor do target complete olo parapang, aja gorong. 15,215 tenga oi noi. Target do complete olo. Arokko trade lom, 500 tenga guri, sibe trade lom ene. Last trade ibe. Mane sure trade. Sang balokkani se mekkono, balokkani se sai trade lom. Ten, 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 W bo, W, W, ten, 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 ten. Gain box-o sang. Iyottun ekko down trade lom mui. Tebile loyong mui sino bojei dong. Ibe, ei iyebo sele breakout gocche do. Prothom di ibe breakout gocche. Te poredi ibe aro green candle oye. Breakout guri candle oye. Te iyot ekko red candle ebar sombhabona thebo dede. Te aro market-tan dangotte he iyottun ekko resistance ejer. Ei resistance-o ham guribo. Ham guribo gurinei mui trade loyong ede. Ei resistance-o ittun ham guribo. Ittun ham guribo henne ittun ekko trade lolong iyan. Uguredi jar je mui toledi down hette mui confident agede jenette trade loyong ai bebak lok. Ei siyen lago bejei logo mor. Te ei singine trade guribade de. Te bekkunore juju a patturu turu jane mo video bo thom guri dilung ya.